Człowiek zgrzeszył, dusza zawstydzona, grzechu bowiem śmierć ukorzeniona, ale Bóg nie zostawił człowieka, w nędznej szopie tam na niego czekał. Ale Bóg nie zostawił człowieka, w nędznej szopie tam na niego czekał. W Betlejemie Bóg miłość obudził, zesłał ludziom synaczka swojego. Od tej chwili pamiętaj, człowiecze, Bóg najbardziej potrzebuje ludzi. Od tej chwili pamiętaj, człowiecze, Bóg najbardziej potrzebuje ludzi. Potrzebuje mnie, potrzebuje mnie, potrzebuje Ciebie, potrzebuje Ciebie, potrzebuje nas, potrzebuje nas, potrzebuje cały świat, potrzebuje cały świat. Bojaźń Boża zaiste mądrością, roztropnością zaś zła unikanie. Bóg miłością, pamiętaj, człowiecze, Jezus czeka obok drugi przecie. Bóg miłością, pamiętaj, człowiecze, Jezus czeka obok drugi przecie. Potrzebuje mnie, potrzebuje mnie, potrzebuje Ciebie, potrzebuje Ciebie, potrzebuje nas, potrzebuje nas, potrzebuje cały świat, potrzebuje cały świat. Potrzebuje mnie, potrzebuje mnie, potrzebuje Ciebie, potrzebuje Ciebie, potrzebuje nas, potrzebuje nas, potrzebuje cały świat, potrzebuje cały świat.